This is a really good question because actually this is a very common situation. とてもいい質問ですね。というのはこれはよくある状況だからです。And it's especially common during this transitional time now. 特にこの移行期にはよくあることです。Most of the time, chronic pain, such as what you've described, is related to either belief systems or old traumas that are wishing to be released. いわゆる慢性的なものだと思いますが、ほとんどの場合、これから手放そうとしている古い信念や古いトラウマとも関係しています。Because you can imagine that when things are not felt completely or they're pushed down, that energy has to go somewhere. その時ちゃんと感じていなかったり、抑圧時はエネルギーの行き場が、でもどこかにはエネルギー行かなきゃいけませんね。When the storage capacity of that repressed energy gets too great, then you start having physical pain. 抑圧しててもどうしてもそこにたくさんのものが溜まってしまうと体の痛みとなって出てきます。Now, the ego would say, or the mind would say that, okay, I have to go and discover what it is and heal it, which is a kind of a linear process. エゴまたはマインドはこう言います。よし、じゃあこの痛みの根源を発見して、そしてそれを癒そうと。これは時系列のプロセスですね。これをやってあれをやってという。But this type of process doesn't respond to linear steps, let's say. こうしたプロセスは直線的なステップとは関係なかったりします。So the discovery process then has to be more organic. つまりより自然な形で発見していく必要があります。What do we mean by that? どういうことでしょう？ When it comes up, when you are in it, that's the time to work with it. つまり実際にその痛みが出た時にですね、その最中に発見する必要があります。Now we know if you have a 9 to 5 job, that isn't always possible. 例えば9時5時の仕事をしている人はできないこともあると思います。But whenever it's there and you have the time, that is the perfect time to sit and dialogue with it. しかし痛みが出てきた時、時間の余裕があれば、ちゃんと座ってその痛みと対話するといいでしょう。So for example, we would say first would be to sit, do some just deep breathing to relax you. まずは座ってリラックスするために深呼吸をします。Rest your attention on the pain. そして痛みに意識を向けます。And as you're breathing in and out through the discomfort, ask, what do you represent? そしてその痛いところを通して呼吸をするようにしながら痛みに尋ねるんですね。何が言いたいのと。Or what do I need to see? あるいは私は何を見るべきだと。Or what are you trying to tell me? あなたは私に何を伝えようとしているの？ Whatever question comes organically to you. 他の質問でいいですね。自然に湧いてくる質問だったら何でもいいです。And then see if you can relax your mind in such a way that you're not chasing an answer, but that you're allowing an answer to pop up. あとは頭の中をリラックスさせて答えを追い求めるんでなく自然に答えが湧き上がってくるに任せます。These types of processes, the way you work with them are different for everyone. この種のプロセスは人によって違うと思いますが。So we've given you a little bit of a clue about how to start, but it's really important that you find your own way because your inner self will guide you on how to work with it. 今回はあくまでも始めるための一つの手がかりですね。しかし、いずれご自分でやり方を発見していくと思うでしょう。Because remember, sometimes it might be showing you something you don't want to see. というのは、こうした痛みは見たくないものを見せようとしている場合もあります。So that might be a little bit more challenging, let's say. 自分が見たくないものですからね、もう少し難しいかもしれません。Now, one other piece of this is really important to remember. そしてもう一つ非常に重要な部分があります。If you're working with this internally, as we've described, it doesn't mean that you should not work with it physically too. これは内面のワークですが、だからといって外側から働きかけてはいけないとは限りません。For example, if you have neck pain or back pain, 例えば首が痛い、腰が痛いとします。Sometimes it's actually more beneficial to work with it on both the inner and the outer levels simultaneously. 両方の面から働きかけた方がさらにいい場合がありますね。内面と、そして実際の体。So you do your inner work, but you also have a
chiropractor or a massage therapist or whoever help you. And this is a way where you start to marry the inner and outer experiences. インナーワークもしながらカイロプラクターに行ったり、マッサージをしてもらう。何でもいいですね。こうして内面と外面を一つに統合していきます。Because it's always important to remember you are in a physical body and the body should not be ignored. というのは、皆さんは体を持ってますからね、肉体を無視してはいけません。Sometimes by getting work with the body, you can actually open yourself to the deeper inner level and see more deeply into the situation. 実際このボディーワークをすることで、体に働きかけることで、内面をもっと深いレベルで見て、より深い真実が見えることもあります。